In amôr le vuestre sensibilitât us fâs jessi ai voi dal vuestri ben misteriôs e intrigants. Compliments! Tal lavôr progjets impuartants tal scansel. Ocjo però, fasêt une scelte mirade. Taur, in amôr il vuestri temperament vivarôs us fâs volâ cu le fantasie, ma dome cun chê. L'amôr vêr al è diferent. Tal lavôr, disponibilitât e fuarce di volontât e son tal vuestri segno chiste setemane. Zimui, in amôr le passion e regne parone tal vuestri cîl. Fasêtsi rapî di Cupido, cence pôre. Tal lavôr le creativitât no us mancje, o savês trasformâ lis pieris in aur. Granç, in amôr o sês dominâts de lune e il vuestri savê fâ al fâs inamorâ ducj. Sì ai cambiaments. Tal lavôr i vuestris progjets pal moment no decolin, nie pôre, le situazion e cambiarà. Leon, in amôr il vuestri otimisim al è contagjôs. Sì a une cene a doi e un dopo cene a cjalâ lis stelis. Tal lavôr o sês in contrast une scelte decisive. Disêt ce che o pensais cence pôre. Vergjine, in amôr disêt di sì ogni tant al vuestri tesaur, lis sceltis si fasin in doi e il vuestri numar fortunât al è il 6. Tal lavôr un viaç inspietât us fasarà vê une buine oportunitât di guadagn. Belance, in amôr Venere e je tal vuestri cîl, ma vuatris, puitost di cjalâle, o vês metût i ocjâi di soreli. Daitsi une mosse che al è miôr. Tal lavôr cambiaments d'umôr repentins no us fasin jessi obietîfs. Scarpion, in amôr o sês un vulcan, ma no di passion, o voressis fâ tant, ma o sês un pôc blocâts. Rilassaitsi, che o sês dongje une soluzion juste pal vuestri cîl. Tal lavôr cjacarait pôc, ma scoltait cun atenzion. Sagjitari, in amôr re dai planets us fâs vê une setemane vivarose, o sês paragonabii al pimiento. Tal lavôr une spese inspietade us à fat cambiâ program. Però e valeve le pene. Capricorni, chiste setemane o cjacarais a ruede libere, che e simpri chê, e cambiait mût di fâ, imparait a fâsi rapî de felicitât. Tal lavôr cambiaments in brêf cun milioraments economics. Acuari, in amôr Urano us fâs jessi plui atents dal solit, regalaitsi une biele cjamese blu. Tal lavôr le vuestre inteligjence e je un pont di fuarce, sfrutaile miôr. Pes, in amôr Netuno us fâs jessi gjenerôs e romantics, une fortune pal vuestri ben. Tal lavôr progjets impuartants daûr dal cjanton, disêt di sì. Chist al jere l'ultin segno. Us mandi une bussade e us doi apontament a le prossime setemane. Mandi!